Karbi Anglong lagi 6 sidul arong li binong lapen Karbi Anglong along li phelang setame echeta kichia so tumphan longle pilong le mate dim klong pek ponong le puke aprang aron alo kepathik along tok daklo lapen Karbi Anglong autonomous council ahin pen setame bangso alama puthak kedam tangani cheparai ponlo bonta lakhain kola chok duar baguri constituency ke paulo pon Luxmijuri Sarthe Rongphar aphan asap ota KAC pen kerap kepaje dam ang thek kavedet ajok bangso aphan Golaghat District ke paulo ponje angring si nangdolo nangnitum muthi dam tahai koson nasi Sarthe Rongphar aphan Golaghat District ke paulo pon langing tha bangso vijal Golaghat District Karbi Anglong aduyo hoy mate Sarthe Rongphar pen Golaghat District aduyo hoy longke Golaghat MLA Atul Borai hin pen kaching thurawa sai ke claim bipon bomtang dolong lapen kacheleng atowar kitngalang pen chenglok penang anason kaching thuramo claim bipon lo lasi lake isi Karbi Anglong aphan mate Sarthe Rongphar aphan kaphere me angtheklo athe kewang jilang ani penke Golaghat District nangparlo de tahai athema Luxmijuri Sarthe Rongphar ke Karbi Anglong pen Golaghat District aduyo hoy lo lasi Karbi Anglong autonomous council hin pen stame nangchelang pona sonte mesenji pusi Sarthe Rongphar ra tumpen choningri po Karbi Anglong pen la bangso atwar ke nili teman ke Karbi Anglong ati bengkali lagi Golaghat District kan tepen si la bangso atwar nang kipi sita me la bangso atwar bangke jeneba nil tum jonon Karbi Anglong border Golaghat District pen Karbi Anglong District border long sidolo tame Karbi Anglong asor tum je nache langle sita me apu Golaghat District asor tum pensi nache lang si lapu bir sita me non asor himutora bir sita me alang li tum sinang selam bom lo non kita tangan bang ke tanga son ta bilang Karbi Anglong tu bang ke hem rita ve hem sut kusita me ave apply dum bomlo sita me non ta nang li tek thelang jo anpad local MSc mate education Richard tok bisista me ami thang constituency lo lasi bangso lambu thak RDN pona sonte messenji busi rat pen chori ripon kalang lo ke Golaghat District apen si nang selam lo bangso address mang ke Karbi Anglong pen kali non nilit tong kipu dai pu bang ke alamang ke lapo hello je alang litum nilit alang litum non ja khai jong chinghon duk pulo tangte alang litum je border nilit tum ke jo border si dobam la pot tame alang litum wangra nache lang than nilit tum aphan manela sinali tum non kachoning rilo di kachuning rilo nilit tum mang ke Diring pen Thomson terang report KTV News